Di tanah Jawa, setiap tempat punya rahasia, dan tak semua rahasia ingin ditemukan. Di balik keindahan alam, tersimpan kisah-kisah kelam yang dilupakan waktu. Malam ini, dengarkan baik-baik, karena legenda yang akan kau dengar bukan sekadar cerita rakyat. Ini adalah peringatan dari masa lalu, sebuah kutukan dari sendang yang tak pernah tidur. Jika kamu menyukai video ini, silahkan like, komen, dan subscribe. Konon, di lereng Gunung Lawu yang diselimuti kabut tebal, ada sebuah sendang tua yang kini tak lagi dijamah manusia. Orang-orang menyebutnya Sendang Wenggi, tempat yang diyakini menjadi gerbang antara dunia manusia dan alam arwah. Tak ada yang berani mendekat selepas senja, sebab siapapun yang datang ke sana jarang sekali kembali dengan jiwa yang utuh. Dulu, jauh sebelum kabut menelan desa itu, hiduplah masyarakat kecil yang damai di kaki gunung. Desa mereka subur, sawah hijau terbentang, dan sumber kehidupan mereka hanyalah satu, mata air suci di tengah hutan yang disebut Sendang Wengi. Airnya jernih, sejuk, bahkan dipercaya bisa menyembuhkan penyakit. Warga selalu menjaga tempat itu, menyalakan dupa dan menabur bunga setiap malam Jumat sebagai tanda hormat pada penunggu air yang mereka panggil Nyi Lintang Arum. Tapi ketika jabatan kepala desa jatuh ke tangan Ki Wargo, segalanya berubah. Ki Wargo bukan orang asli sana. Ia datang dari kota kecil di bawah gunung, membawa pikiran modern dan ambisi besar. Ia menertawakan tradisi warga. Sudah cukup dibodohi mitos. Katanya congkak, air ini milik manusia, bukan arwah. Kita manfaatkan saja tanah dan batunya untuk kekayaan desa. Awalnya warga menolak, tapi siapa yang berani menentang kepala desa? Dengan kuasanya, hutan di sekitar Sendang ditebang, tanahnya dikeruk, dan aliran airnya dialihkan ke tambang batu miliknya. Sejak hari itu, alam mulai murka. Hujan berhenti turun. Udara panas, malam menjadi sunyi. Dan dari dalam hutan, terdengar tangisan perempuan setiap tengah malam. Wangi bunga melati menyeruak, meski tak ada satupun pohon melati tumbuh di sana. Suatu malam, seorang gadis kecil bernama Raras berkata lirih, "Aku dengar suara perempuan memanggil dari arah Sendang." Tapi Ki Wargo hanya marah. "Jangan bicara omong kosong," bentaknya. Hingga akhirnya ia sendiri turun ke Sendang untuk membuktikan tak ada roh apapun di sana. Malam itu bulan purnama menggantung pucat. Air Sendang terlihat hitam seperti kaca. Saat Ki Wargo menunduk, angin berhenti. Suara malam lenyap. Dari permukaan air, muncul bayangan perempuan berambut panjang. Wajahnya pucat, matanya kosong. Ia berbisik pelan, "Air yang kau rampas adalah napas bumi ini. Dan napasmu kini menjadi gantinya." Ki Wargo menjerit, tubuhnya terhempas ke dalam air yang mendadak bergejolak. Obornya padam. Dan sejak malam itu, tak ada yang pernah melihatnya lagi. 3 malam kemudian, langit di atas desa menjadi hitam. Petir menyambar bertubi-tubi. Hujan turun tanpa henti. Tanah berguncang, dan dari arah Sendang, air hitam meluap deras, menelan rumah-rumah, sawah, dan setiap jiwa di dalamnya. Ketika pagi tiba, desa itu hilang. Yang tersisa hanyalah genangan besar berwarna gelap dan kabut yang tak pernah pergi. Warga dari desa sebelah yang datang mencari hanya menemukan bayangan rumah-rumah di bawah permukaan air. Dan di tengah danau, tampak siluet perempuan duduk di atas batu, menyisir rambutnya dengan sisir perak, menatap kosong ke arah mereka. Hingga kini, orang-orang masih percaya jika kau datang ke Sendang Wengi pada malam Jumat Kliwon dan menatap air terlalu lama, kau akan melihat wajahmu sendiri berubah menjadi wajah orang yang telah lama tenggelam. Mereka bilang, itu adalah arwah warga desa yang masih terperangkap, menunggu waktu untuk dibebaskan. Atau mungkin panggilan dari Nyi Lintang Arum yang masih menjaga napas bumi dari keserakahan manusia. Karena pada akhirnya, alam tak butuh sesajen, hanya butuh penghormatan. Dan ketika manusia lupa cara berterima kasih, maka alam akan mengingatkan dengan caranya sendiri. Kutukan Sendang Wenggi, sebuah legenda dari lereng Gunung Lawu yang masih berbisik setiap kali kabut turun terlalu pekat.